Bazalwane, egameni likaJesu. Amen. Ngiyamthanda-ke Jesu. Uyinkosi empilweni yami. Ngiyengithanda lokusho sonke isikhathi nangisukuma ngifakaza bazalwane ukuthi ngiyamthanda Jesu, uyinkosi empilweni yami. Ngisatimisele futhi nekumkhonda. Ngingumakoti wakaMadosela. Umakoti weMantimanzi. Amen. Bazalwane, ngingathanda ukunibonga kakhulu kusetfwala kwenu nisiphalise emthandazweni senda lamalungiselelo alomsebenzi, ngoba kube bewungasi umthandazo wenu, ngicabanga ukuthi bekungeke kuphumelele kube impumelelo lenhle. Amen. Kube ngumthandazo yenu. Ngedlule ngibonge umndeni wakaMadonsela lengithe nangifika kuwo ngaphola lithandvo, ngaphola kuphatheka kahle, njengoba basho ukuthi ngafika ngangingaka maphelela. Hayi, ngangimfishane bazalwane, ngenxa yokuthi bangiphethe kahle, banginiketa lithandvo, sengingiloku lengikokona nami nje sengiyadimanga nakuthi nginemtimba longaka, nami angisawukhani kunalo mtimba, kube ngiyakhona kujima nje ngangiyojima. Ngibonge kakhulu namakwami, maketala wami nofike bangifaka esiswini sakhe ngaba ngumfanakhe. Nami nje ngithe nangifika lapha kakunene ngathi khanza ngathi nami sengifana netintombi takhona. Akafiki yena, wafike wathi wena-ke sofuna ukuyosebenza kakhulu lakhaya. Ufike nje wangithatha njengemfanakhe, njengentombi yakakhe. Amen. Ngedlule ngibonge nemndeni wakithi, ngibonge namakwami longitalako lengathi nangitala kakunene wanginika emagama lahlale njalo ngiwakhumbula ukuthi mfanami, soyahamba soyememvelo, ngiyakucela ungendele nje impho yinye, ngicela ungalihlazisi livangeli. La magama lawo ufuna ahlale njalo azula la engcondvweni yakho. Ngingako namhlanje ngibona sekuneminyaka ngihledi kanginene, ngihledi ngingumfati wakaMadonsela. Umngani wami ngekude kude, umngani lenginaye mina, umngani wami ngiyena lesithandwa sami lenginaso laceleni kwami. Nasingekho uyati naye ukuthi ngivala ligede ngize ngilikhiye, ngoba ngide umngani lengacoca naye nakangekho yena. Nangabe senginesitunga, ngithathe libhayibheli lami ngilifunze, ngihlale ekoneni lami njengemfati, ngikhuleke phambi kwaNkulunkulu, ngimtshele tinkinga tami, hhayi kuhamba ngiyotshela lomunye umuntu. Amen. Ngiyambonga kakhulu-ke sithandwa sami, sithandwa sami, sithandwa sami, ngiyasibonga kakhulu lokuthi sengikhombisile lithando, sanginakekela, sagucuka futhi saba ngibabe nakimi, ngoba ngiye ngithi noma ngihledi ngicabanga lokho ukuthi sisukaphi naye size sifike la sikhona khona, athi umhlabeleli, "Nkosi, kube bowungekho wena ngaba sikho la sikhona khona. Kungenxa, Nkosi, yemthandazo, kungenxa yakho." Amen. Ngiyambonga kakhulu ke uNkulunkulu wangipha lesithandwa sami. Ngiyacabanga lokuthi uNkulunkulu vele abehledi angihlelele sona, ngoba kusukela ngifikile sengineminyaka seyiyagabanca, seyiya ngeke ngayibala. Sihleti kahle, sinekuthula, konke nje kuhamba kahle bazalwane. Keja lokunye ngiye ngibonga lokuthi ngimthandazo yenu. Siyabonga. Sekaliyamile. Bazalwane nonke lenikhona, tihlobo tasekhakhami, ihlobo takithi, ibandla lonke, bazalwane, asilibingelele egameni laJesu. Amen. Ngicela nje ukuthi, Nkosi yami, nibe mfishane. Angibingelele sithandwa sami kule mini yanamhla le lapho siphinde sacala kutsandzana khona. Amen. Ngiphinde ngisho ukuthi I love you. Hallelujah. Ngikubonile boMadosela empilweni, ngimdzala, ngisumfana. Ute umuntu bazalwane, indoda, njengoba livi belisho ukuthi uma ungenamfati uphuphe noma ngawunamalini, usilutho. Ungako inhlitiyo yami ihlala iseceleni kwemkami ngema-awa nangema-awa nangema-awa, inhlitiyo yami ihlala iseceleni kwemkami. Ngisilima sendvodza ke, nakangekho angikhoni kwenta tintfo. Njalo nje behambile ngibuka natinto letijikijelwa kulo mbhede jikijelwe tijikijele ufike wahle kwabulawa nje. Ngitsatsa ingubo lapha embhedeni wemntwana ngikhweshisa kancane. Ukalo uthi lasebuseni kufune ngitakane lala tinto letidalwe. Khweshisa kancane ngikhweshisa umhosho. Uyabuya ugadza soloku nje. Angikatsinzi. Suka lapha ekuseni gulu ukuthi ngilahla kwengubo lokho bekade ngikwembethe. Ngisilima sendoda. Nekupheka angipheki. Amen. Phekelwa ngumkami. Sengimejwayele bongcamane lo mfati. Senginesikhathi, sengineminyaka ngamatayela. Hanikela. Gedo. Hallelujah. Wena wethu awanikela. Wanikela. Wanikela. Nginala magama ke ukuthi Nkosi yami ngiyati lokuthi into letinengi bazalwa ngatendeki kungekho umngakho. Into letinengi bazalwane atilungi noma ngabe kusebandleni akulungi nakungekho umngakho. Noma ngangikuphi ngibonge nalaba amadosela ukuthi noma ngangihambe naye ngingafiki ngakhanza sekunenkulumo ukuthi bengiyaphi jwayele lokuhamba naye. Sengiyile timoto naye ngamnika yakhe ngikhanza sesiyibekile sihamba ngayinye. Sengiyile imishini solihleti mishayele endlini ayifuni akusho ukuthi naye akakufuni sesetayelele. Uyayathi lenye uthi lenye ilanga ulekunzela wabona sengimene nekudla lengikuthengi. Wathi lo mthengi hey manje wathi lo thishela awu kulele sowula ngathi sengikhona. Lo ufuna umkami angifuni abe khashane. Nguye umngani lomkhulu wendla bonke bangani lenginabo. Ngide nje ukuthi ngathi asengiyoma eplaza ngingathi ukuthi ngizokwenzani. Ngaze ngihambe ngiyathi ukuthi ngiyaphi ngiyabuya ngikuphi lapha ngenta khona imisebenzi nginaye. Sengijwayele kakhulu bazalwane. Amen. Lokunye ke kuyenta lasemndenini bese bathi umuntu umdlisile ungidlise kahle ke naka ngidlisile Nkosi yami. Wangidlisa ngeluthando. Ngithi ke Nkosi yami nakini mhlawumbe ukhanze kokuthi uyayafuna nokuyobahlola kubo. Nawe bese uyabuka ukuthi umngane wami usala lapha. Ngoba angathi uyaya kola lapha kwathiwa sekutolungisela umthimba. Abona labanye sebathi tandla babona sengime ngemoto hlola umkabo. Ngoba ngiyamthanda. Bona labantu bosibali bashaya tandla bathi akutiwe nakalapha ngisuka kutiwa kunoma. Kutiwa wakho. Akutiwa kunani emkhathini wakho. Angayitholi impendulo sakutiwa nakunani. Amen. Kodwa nje ekugcineni ngibonga nje kokuthi ngiphinde ngibonge bazalwane lo make lotele lo mfati bazalwane ngenhlitiyo lenhle lo make. Wathi nakeva ukuthi sitsandzene nami, wathi akalethi isemkhadi lebike naye iswazi ngoba bobhofungana ngince ngaso lo bafona loba samhle so wayethi chukulombo wayilahle etoilet angizange basambona. Ngathatha umkami kusukela ngalelo langa baze kwaba nginamuhla, ngase ngahlupheka endleleni, ngase ngentani uthite noma sesimnika sibanika tinkomo bondlamana ngibonge lento le. Inhlitiyo yabo baphindze baletha tintfo letiningi, ngathi mina abantu banenhlitiyo lenhle. Labanye bantu besinendvodza uyayati nangumnakethu ngalangakithi yakaMasuku beyikunika umfati unike tinkomo kude lokhu utaphindze ukuthola. Ayikhiphi libanze, ayikhiphi umtsimba, yona ikunika umfati bese inithatha tinkomo. Uma ubona abantu-ke bathenga tingubo, bathenge lokhu, abathenge lokhu, abathenge lokhu, imibhede, obabaza labantu nkosi yami banenhlitiyo lenhle. Bona lithuba lokuthi angibabonge bakaNgcamane bazalwane, kusukela asikake salimatana ngemagama kuze kube namhla lentombazane solo ngihleti nayo bazalwane nasebandleni nakulelive nje lakaShongwe. Siyabonga kakhulu kini nonke bazalwane. Kungako kuthi noma ngabe sekufuna kubhodla lomubi ngathi no, angitende letinto leticelwe ngumkami. Ngeke ngimcedze bazalwane ngekunibonga. Lapho nisisita khona kuletinye tindzawo ubone bazalwane basisita, basitsandza bazalwane bala ekhaya. Labanye nkosi yami uyawuthi uyefika bakubone bakhipha imishiba emafrijini, ubone ukuthi lo muntu naye wondla sive, kodwa abone nje ukuthi namuhla ngifuna kupha umholi wami. Bangitsandza abazalwane kakhulu. Labanye ubone bagijimisa tinkhukhu emakhaya abo kuthi bayopha umholi. Lokho ngikubone ukuthi bazalwane bayasitsandza, siyanitsandza abazalwane. Sithe umdlalo lesinawo nalesingawutsandza ngaphandle ukuthi sitsandze nini. Lokho-ke kusenta nani nasinibona nisitsandza sive sijabule abazalwane ukuthi utsandza umuntu longakutsandzi kuyaye kube buhlungu bazalwane. Lokhu ngathi inhlitiyo yami bazalwane iyadzabuka, iyaye ithi ungathi kungahlale kumnandi, mina ngitsandza kukubi khona. Lapha kukubi khona bazalwane bese ngiyabuka ukuthi uNkulunkulu wangibita, ngiyabona ngangiyabhantinda emajele, ngabitwa etindzaweni letinjalo bazalwane, ngabona ukuthi hey uNkulunkulu kube angizange ngikholwe lo ngikhona ngisho netshwala angizange sengikuthinthe. Manje ngisengisaba ngoba sengimdzala lokuthi nangingakuthinta ngitati into lengayenza vele nje angikunathi. Sisithe nasithenga imoto nemkami belungu bakhipha libhodlela lelingaka lewayini basinika basutha. Hey, athi ngiyalithesta kanti ngithi salinatha, hayi la ngehlula vele nje akusanatheki nje angikhoni. Kodwa-ke ngambonga uNkulunkulu kwaze kwabala. Kuningi lapho singena khona emigodini sikhuphuke singene nalapha nalapha. Ngithi-ke bomadosela nana nginibonge libandla lonke nginibonge nekusho-ke kokuthi vele MC njengoba bekashito ushito nje njenganyalo nje vele njengoba nangu sekungilo 2 akuphele sentele kokuthi bantu badle. Bahambe kunesikhathi ngoba labanye bophuma emcancweni. Le masowuya kuleto tindzawo leto utawukhandza lokwekuthi funa nakhona ulindze nalapho ulindze nalapho. Bantu ke kuhle nawuthi bahambile, kusasa bavukele etikolweni, labanye bafuna bayobhala. Lokho-ke kuhle lokho ukuthi nawuthi uyeva bekade abantu bahlangene, uve ukuthi bonke abantu befikile. Sithi nje kini nonke bazalwane, uNkulunkulu akanibusise, abusise lo mndeni, abusise nani nonke bantwana base-All Nation etintweni tonke, anibusise ngegama lakhe Jesu, amen. Thinta umnqamlezweni.